praise? How about you? What is praise? Ai a le. Phatna i cih pen ai a le. Say something. Or stay or not? No. How about you guys? Praise i cih bang ai a le. Okay. A tua definition pen a kilak thei dia. A mai penpen a kong khak pen. Phatna i cih pen. Okay. Please. You got it? Okay. Sim ni, khat, nih, thum. Phatna i cih pen Topa'n hong sepsak khitsa nate, hong sepsak laitak nate le hong sepsak lai ding nate hangin i lungsim tawng sung pan hong phulkhia lungdamnate, kam tawh ahi zongin, limlahna tawh ahi zongin, lahkhiatna ahi hi. Alright. Amen. Amen. Kei sim kik sin vua le khat vei lai. Khat, nih, thum. Phatna i cih pen Topa'n hong sepsak khitsa nate. Okay, tua i cih ciang bang ci nai ta? For the past, right? He did something for us. He have done so many things for us. Aman hong sepsak khin ta. Topa na tampi tak hong sepsak khin ta. For the past. Amah i hong sepsak khitsa nate hangin ah ahi zongin ci. Nihna bang hi ta? Hong sepsak laitak i cih pen bang hi ta? Present. Tu laitak a hong sepsak nate ahi zongin maw. Tua ciang sim lai vo le, khat, nih, thum. Hong sepsak lai ding nate hangin, ci maw. Hong sepsak khitsate, sepsak laitak nate, hong sepsak lai ding na khempeuhte hangin ah lungdamna tawh ci i sungtawng sung pan a maw. Phatna i cih pen a pua pan kipan lo, i sung pan kipan. Amen. Amen. Phatna i cih pen, praise do not start from your outward appearance. It start from your inner words, from your inside. All right? Khatvei sim kik dih, khat, nih, thum. Phatna i cih pen Topa'n hong sepsak khitsa nate, hong sepsak laitak nate le hong sepsak lai ding nate hangin i lungsim tawng sung pan ahi ve. Koi pan ahi a leh? Koi pan ahi ta? Lungsim tawng sung pan maw, hong phulkhia lungdamna ahi ve. Phatna i cih pen lungdamna tawh kisai ve. Tun pawlkhatte phat ci-in ah a lungdamna om lo e. Maigum bekbak. Hello. I tengah om lo, ua lamate i cihna. Hello. Okay, okay, okay. Phatna i cih pen koi pan hong kipan hi zaw hiam cih leh, a puatham tawh hi lo e. I sungtawng sung mah pana lungdamna tawh hong phulkhia teng, tua a phulkhia pen ki-im cip thei lo e. Im le hang maw, i ipte pen hong pusuak le uih se hi ve. Im lo ding. Im lo ding. I lungdamna khempeuh pen lahkhiat kul ci hi ve. Phatna i cih pen lahkhiatna hi e. Amen. A kicianna. Phatna i cih pen lahkhiatna hi ve. Sim lai vua leh tua tengah a phulkhia, hong phulkhia bang ci ta? Lungdamnate bang tawh ahi zongin ci ta? Kam tawh. Topa lungdam mah sing e maw. Singlamteh tungah kei tang dinga si-in ka mawhna khempeuh na sisan tawh nong sawp siang manin ka lungdam si e maw ci. I lungdamna pen kam tawh na genkhiat biak zong phatna hi ve. Phatna hi ta. Phatna i cih pen tua hi. Kam tawh ahi zongin ci maw, tua ciang bang om lai ta? Actions. Actions. Limlahna i cih pen action a sihna hi ve. Limlahna i cih pen, gen ta na mah, i khut lamto, ahih kei leh khukdin, ahih kei leh lam, maw taw. I limlahna khempeuh pen, en vo, kam tawh ahi zongin, limlahna tawh ahi zong, tua teng khempeuh koi pan hong pai ai ta? I lungsim tawng sung pana Topa tungah i lungdamna khempeuh hong phulkhia pen kam tawh lakkhia maw, ahih kei leh i action tawh limlahna tawh maw, lakkhiatna, tua i lakkhiatna pen Mangpau in a ci leh expression. Praise, it's about expression with your mouth or actions. You're thanking God for all He have done, for all He is doing for you, or for what He gonna do for the future things. You're thanking God, and you need to express Him. How much you thank God. Topa tungah bangzah ta na lungdam hiam cih pen i lahkhiat kul hi mawk ahi ve. Lahkhiatna pen tua pen i express taktak ciangah phatna kici thei pan e. Pawlkhatte in pen lak ngam lo. Lak ngam lo, ama ngaihsutna pen bang ci hiam cih leh, ka laisai lawm, kei maw, a pualam pan ka lam lo hang, ka sung pan lam ka hi ve ci, um lo. Hello? A um thei dia? I lungsim takpi tawh maw, na lungsim takpi tawh na lungdamna pen ki-im thei lo e. I lungsim tawng sung pana a piang khat pen ki-im thei lo hi e. Ahi na leh, no, na im thei uh na. Pawlkhatte in im in a, a hiang a ip hanga a maipuak, a maipuak kilang veve. A maisuahna kilang teitei. Cih nopna bang hiam cih leh i lungdamna pen ki-im thei lo hi ei. Kisel thei lo hi ei. Gentehna bangah tun ei lamah bang hileh, lutlai yin dih khawng ciangah pen, inn nuai khawngah bawlung kisui inah, nu le paten a tate uh en kei ei ve. Tua leh bawlung sui, bawlung sui inah a tate bangin, ama tate khat, nupite khat bang ka et ciangah, a tate khat inah bawlung sui inah goal khum ahi ve. A goal khum ciangah lungdam lua inah a nik bang lem sesen, ei, ci kei a awng dak e. I lungdamna pen ki-im thei lo e. I lungdamna pen ki-im thei lo e. Kiselcip thei lo e. I lungdam taktak a leh i lungdamna pen kilakkhia gai e. Tua pen auto ahi ve. Hanciam takah a kilakkhia hi lo. Hanciam takah lahkhiat zong hi se lo. Amah le amah auto a hong paikhia e. Gentehna bangah tun nang bang, nan nek ding ciangah ci ni. Na duh loh khat pen inn ah kihuan ci ni maw? Inn ah kihuan ding inah tua ni bel na maisuah en lehang pen na lungdam lohna pen kilang ahi ve, ahi na leh. Tua mah ngei banga na duh mahmah meh hong kihuan ciangah na nute maw na pate maw an hong huan inah tua a huan pen na duh mahmah ahih cianga na genkhiat loh hang, na gamtat dan ahih kei leh nang i limlahna pen kilang mawk ahi ve. Ahi na leh, tua pen bang hiam cih leh i sungtawng sung pana lungdamna hong om taktak ciang, i lungnopna maw, i lungdamna maw khat hong om taktak ciang pen kisel thei lo, ki-im thei lo. Ahi na leh, kineih thei lo. Phatna i cih pen kineihna hi lo hi. Amen. Yan, lungdam ei, na thukim vua leh khut hong betsak lai vo. Phatna i cih pen kineihna hi lo hi. Pawlkhatte in pen a lungdam lo pipi lungdam tawh kineih kei. No, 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 no. Kineih kul se lo hi. Bang hang hiam cih leh i phat pen Pa Pasian hi a, tua Pa Pasian in pen i hih bangbangah a na khempeuh hong tel, a neng a tawngah hong tel Pasian ahih manin ah, i sungtawng sungah bangteng om cih a neng a tawngah a tel taktak Pa Pasian mah ahih manin ah kineih kul sese lo hi. Amen. Kineih kul sese lo. Ahi zongin phatna taktak pen koi pan hong pai hiam cih leh kineihna tawh hi lo ahi ve. Na sungtawng sung pana Topa in hong sepsak khitsa. A dang tampi zong, thu tampi zong ngaihsun se kei ni. Jesu in singkhuam tungah hong sepsak khitsa hehpihna thu, gupkhiatna thu pen na ngaihsunsun, na ngaihsunsun lecin tua na lung in na ngaihsutna in ah pen lungdamna, lungdamna thu hi mawk ahih ciangin lungdamna hong guan ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Phatna le biakpiakna khawng nang makai ding hi kei inah, na sungah hi nai loin a pot a bang hiam, a nang ngiat in lungdamna na nei kei lecin, nang a makaipipa pen na suakta nai kei lecin, a nuai-ate pen nang makaihna nuai-ah pen suakta ngeingei lo ding ahi ve. A nang ngiat na suahtak photphot kul e. Ahi na leh pulpit tung khawng kahto kei ta, nangmah backup sing ngai kei ta, ci duaiduai den kei. Tua ta kingah lo e. Phatna le biakpiakna i ciang i lungsim khempeuh sungkhiat kul ahih cianga, tua i sunkhiat ding Pa Pasian pen ei hong suaktasak pa hi e. Halleluiah. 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 Ei hong lainat den pa hi e. Hong hehpih tawntung pa hi e. Amen. Tua Pa Pasian mai-ah phat ding na hih cianga nang pen na phat ding ciang na tel mahmah ding thu khat bang hiam cih leh, Topan bangteng hong sepsak hi na, bangteng hong sepsak lai-a i mitmuh bekah Topan hong sepsak hi lo na, na muh theih loh hang Topan na tampitak hong sepsak lai hi. Na up, na muan ngamzah na ngah hi mawk ahih cianga, Topan na lamdang tampitak na ngih nuntakna sungah mailam hun a ding zong tampitak a lianpipi, thu lianpite nangawn nang a dingah hong koihsak khitsa hi. A tua teng khempeuh in lungdamna tawh hong pulkhia, tua lungdamna teng pen sel lo ding, kineih lo ding hanga, i sung tawng sung pana tua lungdamna hong pulkhia khempeuh pen kam tawh ahi zongin, limlahna action tawh ahi zongin ah lahkhiatna pen phatna kici ahi hi. Khatvei sim kik vo leh, phat pan khat, nih, thum. Phatna i cih pen Topan hong sepsak khitsa nate, hong sepsak laitak nate le hong sepsak lai ding nate hangin i lungsim tawng sung pan hong phulkhia lungdamnate kam tawh ahi zongin, limlahna tawh ahi zongin lahkhiatna ahi hi. A kicianna na ngah uh na khuaite. Ok. Tun hong dong kik ning ei. Tua leh praise i cih bang ei a leh, gen daudau ding. Gen daudau ding. Praise i cih pen bang ei ta? Expression. Very good. Ahi na leh lahkhiatna. Bang lahkhia ding? Bang lahkhia ding? Kua tungah lak ding? Yeah, very good. Mi tungah zong i sese lo e, taktak a maw. Nuih sansan zong kul se lo. A mi kong nuih sansan ding zong. Tua i cihna zong i sese lo e. A mi khempeuh khawng na nuih sansan le cin min a kicing lo khawng sa ding. A mi khawng, a mi mai lo lailai ve. Na express ding pen kua mai ai ta? Tun hong gen lai ning ua thu khat ah. Phatna le biakpiakna nei ding a tun biakinn nong pai uh ciangin no pen kua mai na hih uh lam kitel ding na hi uh hiam cih leh, Pasian mai na hih lam kitel ding na hi uh. Ahi na leh phatna le biakpiakna nei ding a biakinn sungah kilut kei in ah, worship leader nu ahih kei leh worship leader pa mai-ah nang a ding khawng na kisak leh khial ngeingei ding na hi ve. Hi peuhmah lo, amau zong Pasian mai, no zong Pasian mai. A nuai-ate zong Pasian mai mah. Ahi na leh, hello, Pasian mai mah i vei zon pen ahi na leh, a ei biakpiakna nei ding a biakinn i hong pai khit zawh nungsang pen a mi mai en ding a pai lo. Ahi na leh, Sia Khup tawh kimu nuam a, a pai hi lo i vei teng a pen. Sia Khup tawh kimu nuam leng, a hi na zong kipai thei leh. Hih teng i paikhopna a hangpi pen bang hiam cih leh, Topa mu nuam, Topa phat nuam, Topa bia nuam, Topa tawh kizopna nei nuam a, a pai i hi ve. Ahi na leh, i pai khit zawh nungsang pen i lungsim tawng sung pan a i lungsim ngiat kipuahpha ding e. Kigingsa om ding e. Keksa om ding. Kigingsa om ding. Keksa om ding ci ciang a kap ding ci nai lo. Topa phat ding a kigingsa a baihsa om ding e. Pawlkhatte bang pen amau kigingsa hong pai hi lo in ah, kitawngsa hong pai pawlkhat om ahih ciang a, haksa mahmah. Sia Thang Khan Thawn cih dan le vaisa mah pawlpawt pawlkhat om veve. Tung kei ta mau. Phatna le biakpiakna i neih ding ciang a tung pan en leng kimu e maw. Phatna le biakpiakna a makaite zong maw, menmen si lo. Khatvei ciang Pasian a muh ma uh a mau, a nuai a no teng bang muai ciang a thangah nading mahmah om lo e. Pasian pen kimu nai lo e ciangah. Tua mah banga, tua mah banga, a nuai a ten zong Pasian mu pak lo in no mu masa i ciang a no maigum bekbek mawk lo ciang a vekbek maigum hi ziau. A pian la ne reflection om e. Cih na bang hiam cih leh ei pen i lungsim puakzia zong kibang lo e. Phatna le biakpiakna nei ding i cih zong nungsang thei gegu na piangin a ianga innsung pana eng duin sit tawh pawlkhatte paikhia om maw? Nang tua ka cih i cihte pawlkhat om lai maw? Pawlkhatte bang pen a puansil tawh kisai amah le amah kitawng zong om lai maw? Hih teng hong tun cih pawlkhat i vaipuak kibang lo e. I maipuak zong kibang nawn lo. Ahi zong tua teng mah pana phatna le biakpiakna a makaite manin khatvei hong gen kik unla. Aw tawh. Tuni i paina a hangpi pen Topa phat ding i manin ah Topa mah mitsuan ding hi hang. Aina le phatna le biakpiakna a makaite in tua dana khat le khat pen i makaih siam ding zong thupi cih damdam a gen suk lai ni nah. Tun tua pen definition a kigen pan hi hang e. Pai suk lai ni khat. And the reason why we praise God. Bang hang Topa phat kul hiam? I phatna a hangpi teng nam li bang, nampi li bang khilsuk ni maw? Khatna sim ni le khat, nih, thum. For he is worthy to be praised at all times. At all times ci ciangah bang a ci dai ta? Hun khempeuh ah phat dingin kilawm ahih manin kiphat hi. Amen. Bang hang Topa kiphat tua leh? Phatna i cih definition thei ta. Bang hang Pasian kiphat? Phat ding kilawm ahih manin kiphat hi ve aw. Pawlkhatte pen tua hong piak manin ah phat, i hong piak, hong pia kei leh leh, hong pia kei zongin ah amah pen phat ding kilawm teitei ahih manin phat ding hi mawk ahi ve. Hong piak ciang bek a phat ding maw? Hong pia kei leh zong phat ding. Hong pia kei phial mah leh zong amah Pasian hi ven. He is worthy to be praised at all times. Amah pen phat ding a kilawm tawntung ahih manin, hun khempeuh a kilawm ahih manin kiphat hi mawk ahi ve. Late 18 tang thumna, tang thumna khat in hong sim vua le hehpihna tawh mai khat i ngah thei lai diang. Late 18 tang thumna khat in hong sim ve vua hehpihna tawh. Kuan nei? Hello? Hello? Yep. Okay. Thank you. Late 18 tang thumna. A phattak Topa ka sam a, ka galte kiang panin kei hong honkhia hi. A phattak Topa ka sam a, ka galte kiang panin hong hon hi ci. Hih pen Late siapa ahi David in ah a phuah la hi in ah. Late i cih pen maw la hi. Late i cih zawh nungsang la hi ve. Taktak a. Psalms khempeuh pen la vive hi in ah, Moses in zong a gelh pawlkhat la om a, tua sungah Asaph a cih khat hi a gelh zong pawlkhat om in ah, David i gelh la zong pawlkhat om hi. Tua sung panin hih tua la lian pen Late 18 tang thumna lian bel ahih leh David i gelh la ahi hi. Ka galte mai nangawn ah Pasian ka phat ciang Topa nong hon hi ci mawk ahi ve. I galte mai-ah phat lo ding ci hi lo. Galte mai i tun ciangah zong phat teitei ding. Phat veve ning ci sin vua leh. Khatvei lai. Khatvei lai. Nue thangah huai tak e. Khatvei lai. Phat veve. Phat veve vo ma. Khatvei lai. Alright. Khatvei lai. Tha na ngah ta uh na. Nang le nang tha na ngah na, na zak ciang. Khatvei lai gen sin a leh. Haksatna na tun ciang zong. Nopna dahna na tuak kha zong. Amen. Amen. Na galte mai-ah zong. Phat veve ding. Hih Lai Siangtho mun khat hong sim lai vua khat hehpihna tawh. Late 34, tang 1-na pan tang 3-na. Khat in hong sim vua. Tua tungah ka hong sin dan khat, title dan khat a gelh om ding tawh hehpihna tawh hong simsak lai ve. Bang ci ta? Ei Lai Siangtho sungah lungkhamna pan hotkhiat manin phatna kici maw. A sa Kawl Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, ဒါဝိဒ်သည် အဘိမလက်မင်းရှေ့မှာ ထူးခြားသော အခြင်းအရာကို ပြု၍ ထွက်သွားသောအခါ စပ်ဆိုသော ဆာလံ kici. Bang hiam cih leh Abimelek kumpipa mai-ah David in, maw taw, David in a lamdang nasepna khat hong nei ci hi ve. A bang lamdang nasepna hi tam maw thei lo. Tua khit ciangah kumpipa in ah hawlkhia in ah, kumpipa mai pan ah a hawlkhiat ciangah a taikhiat kawma a phuak la ci mawk ahi ve. Taikhia, a taikhiatna pan a phuak ci hi la pen. Hih la pen, Late 34 pen, a history background dan khat, behind the scenes dan khat gen kik le hang bang hiam cih leh, David pen Goliath hong that in ah, hong that khit ciang kumpi za a ngah ding kim lai khat pen Pasian in ahi a leh David pen nidang pek pana sathau zong a nelhsa, kumpi dinga zong, Samuel tungtawna Pasian in ah sathau nelhna a piak khitsa. Hi napi in kumpipa Saul in ah zong ka tanu Mikhel tawh hih Goliath a thatte ka pia dinga ka kitengsak ding hi a ci ahi ve. Zong bel kitengsak mah e. Ahi hang a nawngkai mahmah khat pen bang hiam cih leh, nupite in la khat hong phuak uh in ah, la khempeuh zong a hoih tuan lo hi aw. La pawlkhat pen mi hehna khawng piangsak e. La pawlkhat in pen revival khawng piansak hang, la pawlkhat ten pen hehna khawng piangsak e. Sinsona peuh hong piangsak e. Tua leh tua nupite la phuah pen bang hiam cih leh i theihsa mah banga Saul in a tul a tulin that in ah, ahi na leh David in bangzah that ci ai ta? 10,000 a that cih pen tua kammal a zak ciang Saul kumpi bang heh lo ta. Ei pa pelpal mahmah ci ta. Bang dinga kei sang kipahtawi zaw hiam cih a lungsim sungah hazatna lungsim hong kauh lo ta ahih cianga, hih pa peuhmah bel ka gei-ah koih nawn kei ning ei ci-in ah hong hawlkhia mawk ahi ve. A hawlkhia zong hi kei e, thah dingah hong sawm ta. Thah ding hong sawm cianga a lawmpa Jonathan i cih pen Saul kumpipa i tapa Jonathan pen David a dinga BFF ahi ve. Best friend forever ahi ve. Hello? BFF pen tua tu bek a om hi lo, tua pek pan a om hi maw. A BFF, a BFF ahih cianga Jonathan in bang ci ve, "Bro, go." Ka pa na hong muhmuhna hong that ding hi, tai o ci mawk. "Okay, bro," ci, tai ta. A tai a leh, a tai tai, a tai tai, a tai tai, guai, gen ding maw. Kumpi a suak ding kim lai khat pen tai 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 in koi a tung na thei uh na, Philistine-te khua ah hong tung mawk ahi ve. Tua Philistine-te khua i cih pen kuate khua hi ta? Goliath-te khua hi ei. A ukpipa pen, a kumpipa pen Abimelek kici in ah, tua kumpipa Abimelek in ah a galhangpipa uh Goliath pen a that David ahih lam thei peuhmah leh, guai, that ding hi mawk ahi ve. Tua ciang amah tai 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 in ah tua Philistine-te khua sungah tung in ah bang hong kineih zen hiam cih leh refugee hong kineih ta hi ve. Tu hun bek a refugee om hi lo. Tua hun lai pek pan a refugee om ta. A sai lam a siau ei ve mah zong. Amah bek hisak le na hi lo. A nungah amah tawh kibang a Jerusalem pan maw, ahih kei leh Judah khua pan maw, ahih kei leh a dang khua tuamtuam pan a pai ngeingai amah bang a, a sai lam siau ding a, refugee siau ding a, a tung pen mi 200 val om ci mawk ei ve. A history background sungah maw, mi 200 val om in a, tua ciangah Abimelek hong pai mawk. Sayin sit ding hi ta. A hiang thukun khat hong nei in a, tua a thukun pen bang hiam cih leh, mihaite, a haite pen kiman thei lo, nihna ah kithat thei lo. Tua pen Abimelek kumpipa i thukun ahi ve taktak a, amah thukun. Tua pen amah hong pai in a, tua border ah ci ni in a maw, amau gamgi ah hong pai in a, tua refugee a siau teng maw, asylum a siau teng hong pai sin vua, kua teng na hi vua ci, khat khit khat a ban a ban a ban sit ta hi ve. A lem mel lo maw, a le that ding, a kei le thong tangsak ding. Tua hi mawk ahi ve. Tua kim laitak a Pasian in zong David tungah pilna pia hi ding hi ven. Kha pilna khat ngah hi ding ahi ve. A Lai Siangtho in bel kha pilna ngah hi ci lian sam kei maw. Ahi zongin a kha pilna khat na ngah hi ding ahi ve. Bang hong hi mawk hiam cih leh, mi 200 val om kim lai sungah hong pai o a cih lian ah leh David pen paikhia masa hi ve. Makai i cih pen tua hi. Amen. Amen. Sihpih ngam hi lian sam hi, makai hoih i cih pen. Ding khiukheu ta. Na min bang hia ci a dot lian ah leh David pen a hai hong kinei mawk. Hai lailai ta. Oi, mahmah kim lai a hai hong kinei ta. Ai, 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 cing hong mang ta. A kineih dan siam ai tam maw thei lo. Kumpipa in um luai ta hi ciangah, hei, hei, hei. A nautang teng tawng ziahziah ta. Bang hi na hi vua? Mihaite kiman thei lo ding, that thei lo ding ci thukun ka neih thei lo na hi vua? Hong tawng kawp mang ta. Tua lian ah leh David in tua dan a a mai-ah hih masa i ciangah a nungah mi 200 val in bang hih ding, bang sem ding cih hong tel ta uh ahi ve. Ahi na leh, ahi na leh, ahi na leh, David tua dan a kiman thei lo, a kikhahkhiat ciangah a nungah 200 valte zong a hai kineih ngeingai. Pu Leo khong sem ta. A hai kineih ngeingai ciah tua pan a vek vua suahtakna hong ngah mawk uh ahi ve. Thukhen mangpipa ci ni. Abimelek kumpipa in hong suaktasak ta. A thukhen ding om lo. A thongkhia ding bek, a thongtansak ding bek kuamah om nawn lo. A vek vua a hai vive hong suak ta. Mihai bulomtang hong paikhia ta. Abimelek kumpipa i a mai-ah mihai hong kineihna uh pan a suahtakna hong ngah uh hi. Ute naute, i tengah ngaihsun leng maw, David pen Abimelek kumpipa, ahih kei leh i amau Philistine-te i a galhangpipa, Goliath a thatpa hi cih kithei peuhmah leh bel kitan lian ding hi mawk ahi ve. Kitan lian ding, kithat ding hi mawk ahi ve. Ahi zong Topa in ah kha pilna khat hong guan in ah, tua pan ah suahtakna a ngah ciangah amah zong a lungdam lua. A lungdam lua. Abimelek kumpipa kiang pan ah a paikhiat ciangah hih Late 34 pen hong phuak mawk ahi ve. Tua a phuah ciang man tang khatna bang ci masa hiam cih leh, Topa ka phat tawntung, ci vo, tawntung. Khatvei lai. Khatvei lai. Topa themvei sung ka phat ding a ci lo ahi ve. Ka phat tawntung ci ciangin ah haksatna ka tuak a, haksatna khempeuh pan ka suakta zongin a tawntungin ka phat tawntung ding a, halleluiah. Amah phatna ka gengen ding hi. Topa ka phat ding hi. Gimna thuakte zasak unla lungdam uh hen. Gimna thuakte na za uh vo, lungdam vo ci mawk ahi ve. Halleluiah. A thumna ah, kei tawh Topa nak phat un. Ama min pahtawi khawm ni ci lian ahi ve. Ama min pahtawi khawm ni ci pen worship leader khat i qualifications khat ahi ve tua pen. Ama skillful khat ahi ve. Worship leader ten pen ama bekin Pasian phat hi lo ahi ve. Ama min phat khawm ni ci-a a uai zo teng pen worship leader type ahi ve tua pen. Ahi na leh ama bekin phat hi lo. No zong, no zong Topan thah nading pan ahih kei leh thong sung panin ah hong honkhia hi lo hiam? Kei bek a suakta hi kei veng aw, no zong a suakta hi ve uh te aw. Halleluiah. Halleluiah. Suakta mi khempeuh in ah Topa phat ding hi hang a ci ahi ve. Ama min phat dinga hong zawn ngiat. Tua phatna le biakpiakna i cih ciangin a tengah phatna i cih pen en leng, amah hun khempeuh ah phat dinga kilawm ahih mana phat ding hi hang. Haksatna i tuak phial a zong lunggim in ah, singim in ah i om laitak ah zong Topa phat veve ding hi hang. Ci vawh le Topa phat veve ding. Khat vei, khat vei lai. Ci lai vo, khat vei. Ya, bang hang phat? Amah kilawm, phat dinga kilawm. Hun khempeuh ah, ci vo, khat vei lai. Phat dingin kilawm ahih manin kiphat hi. Khat vei sim lai vo, khat vei lai, khat, nih, thum. Hun khempeuh ah phat dingin kilawm ahih manin kiphat hi. Khut beng ziahziah, Topa pahtawi ziahziah. Sawltak a lian 16, a neu 25 panin ah 34 sungah bang thu kimu hiam cih leh, Peter le Paul in ah Topa a phatna kimu hi. A leh tang, a neu 25 pan a sim masa ni maw? Sawltak a lian 16, a neu 25na. Khat in hong sim vo le hehpihna tawh. Zankim laitakin Paul le Silas in Pasian kiangah thu ngenin la sa uh a, thongkia dangte in amau thungetna le lasaknate a ngai uh hi. Ya. Hih tengah bang i ci hiam cih leh zankim laitakin Paul le Silas in Pasian kiangah ci maw? Kua kiangah ci ta? Khat vei lai. La a sa mawkmawk maw, Pasian kiangah la a sa? Amen. Tua pen kikhai ei aw. La a kisa mawkmawk hi lo, amau pen Pasian kiangah la a sa. Cinopna phatna a cihna hi ve, Pasian phat a cihna hi ve. La tawh Topa phat uh. Paul le Silas in ah thu ngen in ah la sa uh ci ve. Zankim laitak i cih pen, zankim laitak pen taktak a phat ding a, a hun hoih laitak maw le. Zankim zankhang a phat cing maw bel a hun hoih hoih na sa uh hia? Hun hoih maw? Zai, ihmut nop mahmah hun ahi ve taktak a. Phat ding a a nop mahmah hun hi lo, ihmut nop mahmah hun. Pawlkhatte ihmu nai ua le. Zankim hi nai lo a. Zankim zankhang a pen taktak a ihmut ding aw nop mahmah laitak, i ciltui khawng keke a, mangbang i man nop mahmah hun kei ve taktak a. Zankim laitak a. Ute naute, zan i cih pen bang ci nop hiam cih leh, a mial mahmah hun. I nuntakna sungah a mial mahmah hun hong tung thei. Ahi na leh, deih masa het lo hi na piangin ah hong mial kei. I lungsim ngaihsutna khawng hong mial kei ta. I kha mahmah zong hong mial pian in ah, i kha mahmah zong bangci a suakta lo ci ni. Siang lo e. I lungsim ngaihsutna khawng siang lo, mial kei. Tua a mial mahmah hun laitak a zong pen hih hun khempeuh ah Topa phat ding cih phawk ding hi hang. Amen. Hong mial ding hi. Bang hiam cih leh, i nuntakna pen maw khatvei ciang a, a hoih bekbek tuak ding khawng i kisak a leh na hi khin lo hi. A hoih hun om zel, kiam zel, i lungnop hun om zel, i dah hun om zel. Bangci a, i sum neih hun om zel. Hello. Na thei le nu cia. Na thei uh na. Na theih nai kei lo le a thei dingin Topa nong hehnem ta hen. Hehnem ding lai. Ci ni, mah i life i cih ngiat pen amah, it's not stable yet. Sometimes you may fall down. Ai kei le nang pen up leuleu. Or you may feel loneliness or emptiness sometimes. Ciang khatvei cianga, oh, ci, nuamsa leuleu. Joyful om leuleu. Happiness khawng om leuleu. Ai ang sadness om leuleu. Ai na le, ai ang life sungah tua dana experience tuamtuam i neih zenzen hang. Hong gen ding maw? Tua experience pen, bad experience khawng i neih cianga, it does not mean that God is not good for you. Amah, Pasian hoih lo kici thei lo hi ve. Tua khat pen maw, i nuntakna sungah i lungtang khawng a nop lo ciang ci ni, bad feeling khawng i ngah cianga Topa hoih lo khawng sa hi. No. Hi lo. God is good at all times. Amen. Pasian pen a hoih tawntung Pasian ahi ve. Phat dingah a kilawm tawntung Pasian ahi ve. Pawlkhatte pen a pulak dan pen ken hoihsa lo e maw. Zani sangin tuni hoih zaw, tuni sangin zing ciang hoih zaw. Tua hi leh zan lamah pen hoih vet lo na cih nopna uh ahi ve tua pen. Pasian pen zani sang tuni hoih zaw hi lo hi e. Tua dan ahi takin ah Pasian pen mailam hunah hoih tektek ding dan na kibang e. Hi lo. Pasian hoihna pen nisima a hoih tawntung Pasian ahi ve. Hun sima a hoih tawntung Pasian ahi ve. Hoih tektek ding hi lo inah ama hoihna en thei tektek bek hi hang a maw. Ama hoihna pen kikhel lo. Pasian ngiat kikhel lo e. Zani, tuni, a tawntungah a kikhel ngei lo. Hoihna tawh hoih tawntung, kilawm tawntung Pasian ahih maninah. Halleluiah. Na bad feeling hi in hi ta kei leh. Ci ni, na feeling kah in kah ta kei mah leh. Na cikmul tho in tho ta kei mah leh kisai lo. Topa hoihna pen a hoih tawntung ahih manah zan khuamial na experience khak zenzen le zong Topa phat veve in. Amen. Bang hang tua zan kim laitaka Paul le Silas in a phat cianga ci hi ve. Phat inah Pasian tungah phatna la khawng hong sa uh inah thu ngen inah la sa om laitaka thongkia dangte in amau thungetna le lasakna ngai ci ahi ve. Aina le a neu 17na khatin, 26na khatin hong sim lai voi pinah tawh. Thakhat in nakpi takin zin hong ling a, thonginn a bulpi dongin a kong, a lokgawp hi. Thakhat thu in thong kongkhak khempeuh kihong a, thongkiate a kikhihna sikkhau khempeuh a kiphelhkhia hi. Kiphelhkhia hi. En vo, thakhat in ci vo khat vei. Thakhat in ci vo. Thakhat in ci ciangah damdama kiphel maw? A sikhaute damdama i slow motion tawh kiphel hi lo hi ve. Ute naute thu khat hong gen ding maw? I phatna bangzah taka Topa ompihna pen kilang inah vanglian hiam cih leh thu hong gen ding maw? I phatna pen galgiam bang ahi ve. Na phatphat, na phatphat peuh lecin maw, Topa na sem hi. I phat ciangah Topa na sem ahi ve. Amen. I phatna pen galgiam tawh kibang e. Na phatna kha leh maw Topa na sem inah ka lai sai sik tawh kikilh kim lai pen tua sik kol khempeuh hong tatkhia mawk e. A thong khempeuh hong kihong. A sikkhau khempeuh kiphelkhia. Thonginn bulpi dongah kilok gawp bang kita. Thakhat in ci vo khat vei lai. Na phatna kha leh thakhat thu in Topa na sem pah. Na phun le bel Topa na sem lo hi ve. Na kiat a kici lo. Phunphun lo ding, phatphat ding na kici vo. Wait. Gen lai vo, phunphun lo ding, phatphat ding ci vo. Na phun le bel, na phun le bel Topa nasepna mu lo ding na hi ve. Amen. Na phat lecin na telzawh nai lo hang Topa mah phat ding na telzaw lecin phat teitei ni lo lecin. Amen. Tua na phatna in Topa khut na hong semsak ding a, Tua Topa khutvanna in na lamdang tampi tak hong musak ding hi ta hi. A neu 27na sim lai vo khat in. Hong sim lai vo. Thongcingpa zong khanglo a, thong kongkhakte a kihong a muh ciangin thongkia mi khempeuh taikhia mang khin hi, ci-in ngaihsun ahih manin a namsau dokin amah mah a kithat dingin a kithawi hi. A namsau dokkhia thongcingpa. Mi khempeuh, a thong kong khempeuh zong kihong ta ahih ciangin a khau teng lak tolhkhia ta, kiphelkhia ta ahih ciangin taikhia mang in teh cih upmawhna tawh amah ngaihsun ta ahih ciangin, hih bang tawh le bel zing ciang tungsia teng pai henla hong sit mawk leh, thongkia teng kua teng a koi teng a koih na hia ci-a hong sit mawk leh, ken la thei nawn lo ding ka ciang hong that veve ding hi. Kei le kei kithat zaw ning hi ci-in a namsau pen lakhia in ah amah le amah kithat ding hong kiging mawk ahi ve. Tua le 28na sungah bang ci hiam cih leh, sim lai vo khat in. Ahi zongin a aw neih zahin Paul kiko a, bangmah kicih kei in, ka vekpi un kim ung, a ci hi. Expression na sa mahmah. Bangmah kici kei. Ahi zongin a aw neih zah tawh Paul kiko in ah bang ci hiam cih leh, bangmah kici kei in, ka vekpi un kim ung, ci mawk ahi ve. Tua dan a tai sesu ding pawl hi lo. Ko pen, amen, a faithful mahmah pawl hi ung, ci mawk ahi ve. Tai lo hi ung, ka vek ua kim ung. Paikhia sesu hi lo hi ung. Amen. Tua a cih ciangin thongcingpa in bang ci ta, neu 29 hong sim lai aw. Thongcingpa in zong meivak a la dingin mi khat sawl a, thong sungah tai-in lau kawm ling kawmin Paul le Silas khe kiang va kidenna in a va boksuk hi. Paul le Silas khe ah va boksuk ci mawk ahi ve, thongcingpa pen. Va boksuk in ah bang ci hiam cih leh, bangmah. A neu 30na hong sim lai, hehpihna tawh. Tua ciangin amaute pusuahpih a, tote aw, hotkhiatna ka ngah nadingin bangci gamtat ding ka hi hiam, ci-in a dong hi. A neu 31na hong sim lai aw. Amaute in Topa Jesu um in, tua hileh nang le na innkuanpihte in hotkhiatna na ngah ding uh hi, ci-in a dawng uh hi. Hih pen simple mahmah ve, gupkhiatna pen. Aman gamtatna tawh gupkhiatna a ngah ding kisai ciang, tua gupkhiatna ka ngah nadingin ah bangci gamtat ding ka hiam ci mawk ahi ve. Ute naute, hotkhiatna i cih gupkhiatna pen gamtatna tawh ahih loh lam i tengah hong kilangsak hi. Thongcingpa in ah tua hotkhiatna ka ngah nadingin ah bangci ding ka hia, bangteng sem ding ka hia a cih ciangin ah, i tengah sawltakte in bang na ci hiam cih leh, Jesu Khazih na um in, ci mawk ahi ve. Topa Jesu na upna ah le nang le na innkuanpihte hotkhiatna na ngah ding uh hi. It's so simple. It's so simple. Ei lam pan ah sepkhiatna tawh, hanciamna tawh, gamtatna tawh hotkhiatna a ngah ding hi lehang, kuamah mah, kuamah mah qualify ngei lo ding hi hang. Ahi zong ei sepna hi loin Topa hong hehpihna, Jesu Khazih in ah hong sepsakna hangin ah hotkhiatna a ngah vive hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Khut bengin ah Topa Jesu pahtawina pia ziahziah ni khatvei. Topa Jesu i hong sepsak khempeuh na um peuh lecin, ahih kei leh Jesu na um lecin, hong honpa hi, hong tanpa hi ci-a na um lecin hotkhiatna na ngah ding hi ci gen. Tua na na dawng. 32na hong sim lai aw. Tua ciangin amaute in amah le a inn sunga om mi khempeuh tungah Topa thu a hilh uh hi. A neu 33na zong sim vet aw. Tua zan kim laitakpi mahin thongcingpa in amaute liammate sawpsiangsak a, amah le a innkuanpih mi khempeuh a kituiphum pah uh hi. Ute naute, tua zan kim laitak ma Topa in bangteng sem hiam cih leh, na khempeuh hong kilumlet gawm mang e. A boss hong kilaih lian. Taktak in ci leng, a thongcingpa pen thongkiate na ci ni maw? A thongcingpa pen thongkiate in Paul le Silas ahih kei leh a dang teng na thongcingte na thongcingpa kiangah, Tote aw, Topa aw, ci leh a kilawm ding kim lai pen a dinmun hong kilaih lian. Ahi na leh A thongcingpa hong et in ah, boksuk in ah, hong kun in ah, thongkia tegel kiangah, tote aw ci mawk ahi ve. A kampau kilaih lian. Tua bek hi lo. Tun a natna khempeuh sawp siangsak cih mawk pen hong gen ning maw? Tua natna i cih pen kua hanga na hi ta? Amau sat mai ve. Bang hang lungdamna thu tangko na hi vuam ci. Amau i a kimatna a hang pen Jesu Khazih i gupkhiatna thu, hotkhiatna thu, ahih kei leh lungdamna thu tangko hi ciang tua tawh a kiman hi lel ding ahi ve. A dang mahmah om lo. A kimatna a hang mahmah pen hotkhiatna thu a gen mana kiman ahi ve. A tua pen thongcingpa mah in hotkhiatna ka ngah ding, bang sem ding ka hiam cih gensak kik e. Na telsiam un ah. A hangpi pen tua a gen hanga kiman hi napi in ah tun gensak kik leuleu e. Ahi banga le taktak ahi ve. Ahi na leh in tua tengah a gen khit cianga a thongcingpa bek piangthak lo in ah, a thongcingpa i innkuanpih khempeuh zong hong piangthak in ah, tua leh bang ci hi ta? Tui kiphum ci ahi ve. A natna khempeuh Paul le Silas i a natna khempeuh zong amau satna teng khempeuh mah hong sawp siangsak khin ta. Tua khit ciang 35na hong sim lai vua khat vei. A zingsang ciangin Rome thukhen uliante in palikbute samin tua mite va kan. Sorry, sorry, sorry. Neu 34na hi zaw hi. Tua ciangin a inn ah amaute ciahpihin an a pia hi. Tu-in Pasian thu um uh ahih manin amah a kipan a innkuanpih khempeuh a lungdam mahmah uh hi. Halleluiah. Lungdamna bekbek kidim ziahziah ta. Ute naute, phat ding a kilawm Pasian pen thongkia in hi ta leh David banga a lungsim zing lianga tai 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 in ah galte khut sungah om hi ta se mah leh zong, hun khempeuh ah en lehang Paul le Silas ahi zongin, David thu ahi zongin ah i et ciangin ah hun hoih laitakah Pasian phat hi peuhmah lo in ah, a hun hoih lo pipi mah in zong Topa pen phat ding kilawm ahih mana phat ding hi mawk hi. Amen. Amen. I lungsim sung panin ah Topa pen i feeling hoih in hoih ta kei mah leh zong phat ding kilawm ahih lam tel tektek ding hi a. Amen. Amen. The reason why we praise God is number one, for He is worthy to be praised at all times. Amah pen hun khempeuh ah phat dingah kilawm ahih manin ah phat ding hi a. Amen. Amen. Nambat nihna sim lai vua, khat, nih, thum. We are praising for what? Welcoming His presence. Okay. Ei pau tawh zong sim lai ni, ei lai tawh. Ama ompihna i muakna in kiphat hi. Late 22, tang 3na hong sim vua khat in. Late 22, tang 3na hong sim vua khat in, hehpihna tawh. Ahi hangin nang na siangtho a, Israel-te pahtawi-in na tu hi. Paikhiatna a lian 20, a neu 24na zong khat in hong sim vo. Paikhiatna a lian 20, a neu 24na. Note in keima adingin leitawh biakna tau khat bawl unla, tua tungah na meihal biaknate uh le thunuama na biaknate uh, na tuute uh le na bawngtalte uh pia un. Keima min a kiphawk nading mun in ka bawlna khempeuh ah note kiangah keimah hong pai-in note thupha kong pia ding hi. Hih Lai Siangtho kammal pen ei Lai Siangtho sungah kicial bialbual kei zaw in ah, a Mang Lai Siangtho hi ta leh, a Kawl Lai Siangtho hi ta leh kician zaw hi. Bang ci hiam cih leh Pasian i biakpiakna, ahih kei leh Pasian min i liatsakna, i phatna khempeuh ah amah ngiat hong kumsuk in ah thupha hong pia ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua Topa Pasian pen i phatna koi mun koi mun ahi zongin ah, mun khempeuh ah ci ni, mun khempeuh ah, biakinn sung ahi zong a, na nuanbuk sung ahi zongin ah, na mun phiat laitak ahi zongin, na living room sung ahi zongin ah, school ahi zongin ah, office ahi zongin ah, koikoi koikoi ah Topa ompihna pen mun khempeuh ah omnipresence, mun khempeuh ah a om Pasian ahih manin i phat ciang ama ompihna hong kilang hi ci mawk ahi ve. Amen. Amen. I phatna ah Topa ngiat hong kumsuk cih kammal, Pasian kammal om ngiat ahih manin ah, tua i phatna ama hong kumsuk ding cih telna tawh amah i welcome na in ah Pasian phat ding hi mawk ahi ve. Amen. Wala i theihna, sasin ni maw. All the saints and angels, they bow before the throne. All the elders cast their crown before the Lamb of God and sing, "You're worthy of it all. You're worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory." Kha ve lai maw. All the saints and angels, they bow before your throne. All the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, "You're worthy of it all. You're worthy, worthy, Jesus. You're worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory." You're worthy of it all. Amah pen kilawm hi mawk ahi ve. You're worthy of it all. Hallelujah. Koi phatna le biakpiakna tung maw, kan ve ciang a, en a la khawng phat kisa e. A la hi peuhmah lo. I phat ding pen Pasian ahi ve. A la thupi masa hi lo. Ngen lai ning maw. A la thupi masa hi lo. A mi zong thupi masa hi lo. A music zong thupi masa hi lo. I phat ding ciang a thupi penpen bang ahi hiam cih leh Pasian ahi ve. Amen. When the music fades, when the music fades, as a God is still there, music om kei phial mah le zong Pasian om ahih ciang a phat ding hi mawk ahi ve. Amen. A kitelna. Bang hiam cih leh i phatna ah amah ngiat hong kumsuk cih pen tel ding hi hang ei guai tun. Na phatna pen tua zahta vanglian ahi ve. Amen. Amah hong kumsuk ngiat e. Tun zong tua i saksak lai te, ei pen lasa mawkmawk na kisak lai vua leh bangmah thei lo ding na hi ve ua. En amah phat i ciang a, i phatna ngiat ah a kammal sawm bang ci leh, keima min nong pahtawina, nong phatna, nong biakpiakna mun tektek ah a kei ngiat kong kumsuk ding a thupha kong pia ding hi. A Kawl Lai Siangtho sungah kician zaw lai. ငါကိုယ်တိုင်ဆင်းကြွ၍ ကောင်းကြီးပေးမယ်။ Amen. You are here. Ci maw, tua lai, tua la mala bang ci ta. You are here, moving in our midst. Ai na leh. We worship you. Cina bang, moving in our midst. Ci ciang a ko laizang ah na nong sem hi mawk ai ve. Ai na leh. Sasin vua le khat vei lai. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. Khat vei lai. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. You're the waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. That is who you are. Halleluiah. Tun la na sak uh ciang no kua tungah sa na hi uh a? Kua hiam na sak uh? When you sing, okay, when you sing praises, when you sing praises, you're not singing in front of people of God. You're just singing in front of God the Father. You're singing God, the God who is worthy to be praised at all times. You're not singing to the people anymore. Pasian mai-ah ahi ve na sak pen. Pasian ahi ve na sak pen. I thupit bawl ding pen Pasian ahi ve. Halleluiah. Pawlkhat ten pen Pasian sang a thupit bawl pawlkhat om e. Hong gen lai ning aw. Themkhat hong gen lai ning. Hong kumsuk ding Pasian, i phatna le biakpiakna hong om ding Pasian, tua sang i thupit bawl pawlkhat na om thei e, pawlkhatte. Phatna le biakpiakna khawng a makaih hong tam tektek ciangah amah le mah hi kisa pian inah Pasian sang a thupit bawl pawlkhat na om ta. Technique cih na om mah. A vocal technique khawng ka aw, aw ina, no, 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 wait. Wait a minute, bro. Wait. Tua na aw hoih ding zong thupi mah e. Na performance ding aw thupi mah e, ahi zongin ah tua performance sang a thupi zaw bang hiam cih leh Pasian ahi ve. Tuni bel phatna le biakpiakna nop taktak kei. Pasian mangmang in liang a cih leh man ta. Na phawk ding taktak pen Pasian ahi ve. Na thupit bawl ding taktak pen Pasian ahi ve. Amen. Na amen zo lai uh na. Na thupit bawl taktak ding pen Pasian ahi ve. Pasian sang music te zong thupi kei ta hen. Hello. Pasian sang na late zong thupi kei ta hen. Pawlkhat te pen a la tel ding tawh buai den kei. Tua na la tel ding tawh na buai den sangin ah Pasian tawh hun na la zaw lecin maw, na la tel ding zong pen tua Pasian man hong lak ding zaw lai ve. A kician lo na. Tua hi, when you praise, He come and take a seat. All right? He comes and take a seat. His presence is tangible. Tangible presence i cih ciangah maw, tangible i cih pen bang hi ta? Kilawng thei zah ding dongah Topa ompihna pen kilang liang a cihna hi ve. Tua zah dongah Topa ompihna pen hong kilang ziahziah ding e. Natna khempeuh hong dam ziahziah ding. Halleluiah. Halleluiah. A suakta lo khempeuh hong suakta ziahziah ding. Halleluiah. Tua zah dongah vanglian hi ve aw phatna pen. Tua phatna khempeuh pen, ute naute, when we praise, when we praise, we are welcoming the tangible presence of God. Do not forget it. Pasian ompihna pen hong kumsuk ngiat cih, hong teng ngiat i phatna sungah ama ompihna pen hong kilang ngiat cih thei ngiat ding hi hang. Halleluiah. Tel ngiat ding hi hang. Do not doubt it. Amen. Thumna sim lai ni, khat, nih, thum. He set us free. Ei lai tawh sim lai ni ei leh, lamin phat theih nading suahtakna hong pia ahih manin kiphat hi. Amen. I suahtak nading lam ding hi lo maw? I suahtak nading a kilam hi lo ei pen. I suahtak nadinga Pasian in suahtakna hong pia khin ta hi cia, tua suahtakna tawh a kilam hi zaw hi ve. Kikhial ngei hi e pawlkhatte maw? Amah pen suakta nai lo e pawlkhatte pen. A phat khit ciang suakta ding kisa e amah. Happy huai lua tua dan praise and worship te pen. Ci, khua ul liangah ka phat khit ciangin ah Topa'n hong suaktasak ci pawlkhat om e. Hi lo. Ei a pen i lam khit ciang hi lo. Hello? Na lam khit ciang, na phat khit ciang a suakta ding hi lo zaw hi na maw? Na tel taktak dingah Jesu sisan in nang pen hong suaktasak khin ta hi cih na tel taktakna in na suahtakna tawh hong lamsak ding zaw hi veng. Suahtak nadinga lam lo, suakta khin ta na hih ciang a lam hi zaw na hi ve. Kilamdang peuhmah hi ei. Kilamdang peuhmah hi ei. I suahtak nadingah a kilam hi lo. I suahtak nadingah a kiphat hi lo. Suahtak nading kiphat hi lo inah, suakta khin ta na hih ciang na suahtakna zang inah Topa lamna tawh, dianna tawh a phat hi zaw na hi ve. Halleluiah. He set us free to praise with dancing. Galati a lian 5 a neu 1na ka ding hong sim vua le hehpihna tawh. Khrih in eite hong khahkhiat khitna hangin mi suaktate hi khinta i hih manin tua suahtakna thu ah kipin om unla, sila va suak kik nawn kei un. Amen. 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 Na sa lua hi, khat veng sim lai vo, khat veng sim lai vo, khat veng. Khrih in eite hong khahkhiat khitna hangin mi suaktate hi khinta i hih manin tua suahtakna thu ah kipin om unla, sila va suak kik nawn kei un. Amen. Amen. Ei pen sila banga nungta dingte lo, Pasian taza ngah khinta, a suakta khinta, suakta khinsate pen sila bangin na om litlut nawn kei un a ci ei ve. Amen. Pasian i lasak mahmah zong bang ci ta, suahtakna ding ka lam hi hi lo ei ve. Suahtakna tawh ka lam hi. Aina le suahtakna ding ka lam hi lo. Hello. Amen. I suahtak nadinga lam hi lo. Suahtakna tawh lam hi ve. Jesu hanga suakta khinsa. Amen. Amen. Kua hang ai ta? A tua a hangpipa i phatna ah suahtakna hong piak khit zawh nungsang, tua hong piak suahtakna mah tawh zangin i phat ding hi mawk ai veng. Hi ziau lel ahi ve. Paikhiatna lian 15, neu 20 le 21na khatin sim lai vua, hehpihna tawh. Tua ahih manin Aaron sanggamnu Miriam in a khut ah khuang khat tawi-in ama nungah numeite khempeuh lamin khuang tawh a zui uh hi. Miriam in amaute lasak hi. Topa lasak un. Amah in minthangin zo khin hi a, amah in sakol le a tungtuangte tuipi sungah a lawn hi, a ci hi. Hih tengah San Tuipi a kan ding uh ciangin ah Moses le Israel minamte mi tampi tak pen Egypt gam pan hong paikhia uh. Amah i San Tuipi a nungah zong Egypt galkapte in hong delh ta, hong pha dekdek hi ta. Tua le Pasian in ah a khut hong vansak in ah tuipi phel nih hong kikham. Tua tengah en lehang maw, Paikhiatna a lian 14 sungah bang ci hiam cih leh, tua tui pen kawmzawl bang hi ci liang ahi ve. Hih dan a koih mawk ahi ve Pasian in. Tui pen hih dan a koih hi mawk. Hih dan a koih thei. I biak Pasian na sem thei hi vaw, halleluiah. Topan sem thei hi ci vaw khat vei. Ya, Topan sem thei hi vaw. Tui nangawn hih dan a khak thei hi vaw Pasian in. Lei keusak, a vek vua paikhia, paikhiatpih Pasian in. Paikhiatna hi ci pen tua hi ve maw taktak a. Paikhiatpih, San Tuipi a kan khit uh ciang a vek vua vua lamah a tawn suakta khin ta ci ni, a vek vua man ta. Vua dong a tun khit lian uh leh a tuipi pen a kikhen khinsa pen hong kibeh kik mawk in maw, Egypt galkapte pen tua tuipi sungah hong kithehthang kawm mang ta, hong kia uh. Halleluiah. I Topan sem thei hi vaw. Halleluiah. Khutbetna Topa pia ziahziah lai uh. Tua leh vua tengah hong suakta ta e. A suahtak khit uh ciang bang hong hi uh hiam cih leh, Miriam i cih pen Moses i sanggamnu hi in ah, aman khuang hong tum ci. Tua tengah bel tambourine tua hi ve. Tambourine. Tambourine na thei uh na? Tengah om tam maw? Tambourine i cih pen cheng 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 a cih pen e. Cheng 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 a cih pen na thei uh na? Sikual tawh cheng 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 a cih pen tua tawi uh ei ve maw. Music instrument tawh pai hi ei. Ute naute, Egypt gam pana, Egypt gam pana maw, a paikhiatpih ciang Pasian mite pen, Pasian tate pen a paikhiatpih ciang a maw, ngun le kham tawh paikhia hi ei. Ngun le kham tawh. A zong thil thel a paikhia hi lo. Ngun le kham. Huai, sum zong a nei lel ei ve maw, taktak a. Egypt gam pana paikhiatpih laitak maw, a hausa paikhia hi ve maw. Zong thialthual a paikhia hi lo. A hausa paikhia hi ve, Pasian in a paikhiatpih hi mawk ahi ve. Amen. Bang hang? Topa in om ahi ve. Topa in ompih ngiat, makaih ngiat. Tua bek hi lo, a suahtak khit uh ciangin Midiamte hong lamta. Tua Lai Siangtho mun lian bel maw, hih Paikhiatna a lian 15, a neu 20 le 21na pen bel maw, mi honpi in a Pasian a phatkhopna, a biakpiak khopna le Nama diangah a biakpiakna pen a kimuh masak mahmahna pen Lai Siangtho sungah hih kammal hi ei. Hih mun lian bek a kimu ahi ve. A dang mun peuhmah kimu nai lo. Hih Paikhiatna a lian 15 ah hong lam ziahziah uh ci ahi ve. Ahi hang hih Lai Siangtho mun ka sim ciangin ka thangah loh khat om e maw. Bang hiam cih leh nupite bek lam ci sese. Papite in bang hiam thei lo. Ci mai ni, tua bel thu khat ci ni. A thupi a lam hi photphot. Lam in ah, Pasian phat in ah, pahtawina hong nei uh e. Tua pen San Tuipi a kantan nadinga, a suahtak nadinga a lam hi lo. Suakta khin ta i ciang Topa tungah, Topa nasepna pen lian lua i ciangah a phat hi zaw hi ve. Amen. Hih pulpit tung nong kahto ciang nang pen na lamna, na dianna, na phatna pen na suahtak nadingah ahi khawng na kisak leh hi peuhmah lo. Nang suahtak nading pen na lamna hi kei ei. Nang suahtak nading pen na phatna hi kei ei. Nang suahtak nading pen, ute naute, hong gen ning maw, Jesu in hong sepsak khin ta hi veng. Hello? Lungdam tuak kei si uh cia. Jesu in hong sepsak khin ta hi. Amen. Leitung bup ah i lungdam ding pen tua bek ahi ve. Jesu in hong sepsak khin ta hi. I suahtak nading khempeuh Jesu in singkuang tungah a na khempeuh hong lohsak khin ta hi. Halleluiah. Khutbetna Topa pia ziahziah, pia ziahziah ding. Halleluiah. Halleluiah. Topa in phatna le biakpiakna nei dinga i phatna pen i suahtak nading hi lo zaw. Suakta khin ta i ciangah a suahtakte in ah i suahtakna zahzah Pasian a kiphat hi zaw hi ve. Amen. A kitel na? Na tel uh na? Aw, phawm lai e, tel, tel pianpian uh le tel. Zing ciang tel zaw lai ding na hi ve. Lettui khawng hi leng tel le hi ma. A neu, na mat lina sim lai ni, khat, nih, thum. Into his light from the darkness. Okay, ei pau tawh sim lai ni, khat, nih, thum. Okay, Peter masa a lian 2, a neu 9 le 10 hong sim aw khat in. Ahi zongin note pen Pasian in a hong teelkhiat minam, kumpi siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung panin a lamdang mahmah ama khuavak sungah a hong samkhia pa nasepna a lamdangte a genkhia dingin Pasian in hong teel mite na hi uh hi. Amen. Halleluiah. Bang hang Topa phat? Nambat khatna, amah phat dingah kilawm ahih manin kiphat. Thupha hong pia, hong pia lo tawh kisai lo. Amah pen phat ding ngiat a kilawm ahih ciangah phat. Amen. Nihna, bang hang Topa phat? Ama ompihna pen i phatna, i biakpiakna, amah ngiat, ama ompihna hong kilang cih Pasian kammal om ahih manin, ama ompihna i welcome-na in ah, i muakna in ah Pasian kiphat ahi hi. Nambat thumna, He set us free. Suahtakna hong pia khin ta. I lam nading, i dian nading, Topa phatna, biakpiakna i neih theih nadingin ah Topa in hong suaktasak khin ta ahih manin kiphat ahi hi. Lina ah, ei pen siampi nam, kumpi nam dinga Topa in hong bawl hi mawk ahih ciangin i phat loh ding a dang om nawn lo hi. Amen. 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 Halleluiah. Khat i pai lai dia? Kingah lai na? Hello? Na pai nuam lai na? Okay. Ka sa mala, na mala, ci dan a ma. Khat pai vat lai ni, khat pai vat lai ni. Next, please. Next. Hayo. Hayo. All right. Thank you. Simvole khat nih thum. Must praise God. Kuaten Topa phat ding hiam? Okay, number khatna, kuaten a Topa phat ding ci ai ta? Everything that has breath, praise the Lord. Ei pau ta sim lai vo. Husang thei khempeuh in Topa phat ta hen. Halleluiah. Amen. Pasian phat dinga qualification kuate hia leh, number khatna, husang thei khempeuh in Topa phat thei ding ci mawk ahi veng. Okay. Phatna le biakpiakna ah i qualification ding pen, i skillful ding pen bang bek kisam hiam cih leh, hu na sang thei hiam hi mawk ahi veng. Amen. A dang na san theih pen hong kidong lo. Amen. Hu na san theih nak leh Topa phat thei ding hi ta. Halleluiah. Amen. Nihna ah simsuk lai va, khat nih thum. Young men and women, old men and children, praise the Lord. Okay. Ei pau ta sim ding. Nungakte le tangvalte, teksiate le naupangte aw, amah phat un. Late 148, tang 12na kigen ngiat maw. Phatna le biakpiakna dinga pawlkhatte in pen ka laisai, hih praise and worship pen khangnote a hi ei, ei tawh kisai kei ang ei cina, a pualam khawng a khutzepsa en pawlkhat om e. Hih tengah hi lo, hua lamate cihna maw. Amah pen pawlpi upa cihna mah te mah. Ut men lo e, ut lo. Khangnote a hi, khangnote cihna. No. Khangnote a bek maw leh. Kuate ci ai ta? Hu na san thei a leh nang tawh kisai. Nihna ah, young men and, bang ci ai ta, women, old men and children. Nungakte le tangvalte, teksiate le naupangte cih zawh nungsang. Kuate ci nuam lai ta? Mi khempeuh in Topa phat hen a cihna hi ve. Amen. Tua pen thangtawng cih zong hi tuan lo, Lai Siangtho ci ahi ve. Lai Siangtho ci ahi ve. Pawlkhatte in pen amah a kum hong tam tektek cianga, amah a kum a tam tektek cianga Pasian pen neu tektek ding khawng sa pian ahi ta. Tachileik lamah ci, nupi khat in ah thu ngen ci ahi ve. Zing thunget amah va pai in ah awng baba thu ngen ci. Tua biakinn sungah, Jesu aw, pipite hong huh o ci. Jesu aw, na pipite hong huh o ci leuleu ci. Jesu a ding nangawn amah pen a pi ding kisa liang na nei tawh ahi ve. Ute naute, Pasian pen na kum tam in lah, bangzah, bang kum zah, bang kum zah na pha zong in ah, Pasian pen nang sang neu zaw tuan lo ding hi. Cihnopna bang hiam cih leh Pasian pen phat dingin na kum na kingaihsut ciang, kei ka kum tam ta cih na kingaihsut a leh hong gen ning, nang pen Pasian muhna a tam ahi veve hi teh. Amen. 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 Pasian phat nading pen hu na sang thei hiam hi mawk ahi ve. Nihna ah bang khan gual, khan gual na hi phial zong ci ni. Khangham in ci ni, khangno in, ulian na hi zongin ah, teksia na hi zongin ah, naupang na hi zongin Pasian phat ding mah kici kei uh mawk ahi ve. Lai Siangtho ngiat in ci hi. Amen. A thukim teng khut hong beng sin vua le khat vei khawng. Ya, Pasian phatna le biakpiakna nang tawh kisai lo ci khawng pau sesu nawn lo ding tua pan kipan. Nang tawh kisai hi. Online ah a ngai khaten zong na za ta un, nang tawh kisai hi. Amen. Thumna sim lai vo, khat, nih, thum. Praise him. Praise him, all his heavenly host. Vantungmi khempeuh aw, amah phat un. Ama mihonte khempeuh aw. Huai phatna le biakpiakna pen taktak a maw, Ei mihingte in i phat ma pek pana zong Pasian vantung mite pen Topa in a phat dinga a koih khol ngiat. Mihingte nangawn kibawl nai lo. Ci ni, Pasian in ah revelation na piang in ah mangmuhna sungah kuan na ngahsak hiam cih leh, vision khawng na ngahsak hiam cih leh, Isaiah te pawl, Ezekiel te pawl na ngahsak ahi ve. Ezekiel a lian 28 sung mahmah zong bang ci hiam cih leh, cherubim i cih vantung mite in pen Topa a phat dan kimu ahi ve. A neu 11 pan sim lehang neu 15 dongah bang ci hiam cih leh, hiah cherubim i cih kah vantung mite in pen Pasian tawh a kinai penpen munah amau om in ah, tua sungah kuan makai hiam cih leh cherubim sung pana Lucifer i cih vantung mipa in ah hong makaih mawk ahi ve. A neu 14 ngiatna bang ci hiam cih leh, tua vanmite in a phat uh ciang, siangtho, siangtho, siangtho ci-a a phat uh ciangin ah a makaipi ding, ahih kei leh Pasian in ah tua teng khempeuh a ukpi dinga Lucifer sawl hi ci mawk ahi ve. Vantung mite in Topa phat hi ei. Phat ngiat. Tua ciang Isaiah a lian 6 sungah kua kimu hiam cih leh seraphim i cih vantung mite kimu leuleu. Tua seraphim vantung mite pen, hiah Pasian tokhom tungah, vantung tokhom tungah a tut laitaka ci ahi ve. Seraphim vantung mite uah a vei le a ziat ah a kha uh pen guk nei ci mawk ahi ve. A kha uh guk nei. A tung penpen nih tawh a mai uh hum in ah, a laizangah a kha uh tawh leng in ah, a nuai penpen a kha tegel tawh bang ci hiam cih leh a khe uh hum ci ahi ve. A khe uh hum in ah, tua pen seraphim i cih pen mei tawh kidim vantung mite hi in ah, tua pen mei pen amau koi pan hong lau hiam cih leh, tua Pasian ompihna sung panin ah, Pasian i a tokhom tung panin ah mei pen taiteh tawh hong la mawk ci ahi ve. Taiteh tawh la ci. Tua tawh la in ah Isaiah i a kam pen hong bi ci mawk ahi ve. Hih tungah bang kimu hiam cih leh, Pasian phatna le biakpiakna i cih pen, ute naute, leitungah hi nai kei. Mi nangawn zong om nai kei, ci ni. Tua pek pana, lei pian ma pek pana ci mai ni in ah, leitungah mi nangawn zong Pasian a bawl ma pek pana vantung mite in a phatphat, a phatphat na hi mawk ahi ve. Kimu hi ei. Mangmuhna sungah zong bang ci hiam cih leh, vantung mite in a kiphazah nangawn zong kisim zo lo liang ci ahi ve. A tenchi ci ngiat maw, Lai Siangtho, Kawl Lai Siangtho sungah a tenchi maka tawh kaung kina nan nia. Kisim zo lo zah dong dingah a tam mahmah vantung mite in Topa phat ziahziah uh ci mawk ahi ve. Ute naute, vantung mite zong pen Pasian a phat dinga a koih uh hi mawk hi ei. Ahi zongin, ahi zongin, Lucifer in ah Pasian a phatphat, a phatphat laitaka amah pen Pasian munah hong om nuam mawk ahih cianga, tua hazatna lungsim hong neih ciang, kei Pasian banga, Pasian tokhom tungah a to mah bang kei zong ka tu dinga, a dang vantung mite in hong phat leh bangzah ta nuam ding hiam cih lungsim hoih loh ngaihsutna khat, lungsim sia khat hong neihna pan kipan in ah, Pasian in vantung panin ah hong leidenna a, Isaiah a lian 14, a neu 12 panin ah bang kimu hiam cih leh, tua vantung mi Lucifer pen leidenna hong kinei mawk hi. Ahi zongin vantung mi amah bek hong pai hi, tua Lucifer pen amah bek leitungah hong kia hiam cih leh hi lo hi. Mangmuhna a lian 8 sungah bang ci hiam cih leh, Mangmuhna a lian 12 sungah zong kigelh lai. Bang ci hiam cih leh, vantung mite seh thum sungah seh khat pen lei-ah hong kiatpih mawk hi. Leitungah hong kiatpih ciangin ah aman leitungah bang hong bawl hiam cih leh, i ciapteh ol nading hong gen leng, company khat hong koih in ah, tua company min pen bang ci hiam cih leh, Mutpu company hi mawk ahi ve. Hello? Tua Mutpu company pen kua ahi ta? Lucifer ahi ve. Tua company hong nei in ah, tua company pen a produce ci ni in ah, a product pen thum bek om e. Khatna ah gu ding, nihna ah that ding, thumna ah susia ding. I ciapteh ol ding a kong gen hi ei maw? A mission pen thum bek om, gu, that, susia hi mawk hi ve. Aman music tawh amah pen Pasian in a suah cil pek pan a kipan music tawh a bawl ngiat ahih ciangin music pen tel lua e, Lucifer in ah. Tel lua ahih ciangin tua music mah tawh na hong sem in ah, aman bang hong hih mawk hiam cih leh leitungah tua music tawh aman mutpu hong sem mawk hi ve. Khatna gu, Kuate gu Pasian i mai-ah phatna le biakpiakna, ahih kei leh Pasian tawh kizopna nuam a sa mahmah teng pen hong gu hi ei. Bang tawh gu hiam cih leh music tawh gu e. Night club cih khawng pen a music bang ngaihsak lala in ah, a bang hiam kithei lo, kiho thei om lo. Na sa na ci kei, awng tautau kei. Music mah tawh. Pawlkhatte drugs khawng a sepna uh ah music mah tawh. Music ahi kawma tampi tak pen a nuntakna nangawn uh bei liang e. Bang hang? Lucifer in hong gu hi. Hong that hi. Hong susia hi. Ahi zongin ute naute, tua teng khempeuh pen tun en tih, thucin thutang teng thei ta ahih cianga ama guk sungah pha nawn lo ding hang a. Halleluiah. Halleluiah. Ama susiatna munah ei om nawn lo ding hang a. En pen tua music khempeuh a taktak kua bawl ai ta? Music a bawl kua ai ta? Hello? Music kua bawl? Pasian bawl. A nei pen kua? A bawlpa pen a neipa hi ve. Na tel takpi uh na? Kong dot ciang lang kong manong. Na thei uh na? Hello guys. You got it, right? Okay, thank you. Koi teng tung ta hia le. Tua Pasian pen phat nading, biakpiak nadinga Pasian music pen bang zang hiam cih leh, Late 150 sungah en le hang. Late 150 sungah en ni. Ama i music a bawlna a hangpi teng tawh ta kimu ahi ve. Late 150, khat in hong sim ve va, hehpihna tawh. Late 150, khat in hong sim ve va. Topa phat un, ama biakinn sungah Topa phat unla, ama vangliatna mun vantungah amah phat un. A vanglian ama nasepna hangin amah phat unla, a lian mahmah, a liat mahmahna hang tawh kituakin amah phat un. Pengkul aw tawh amah phat unla. Ya, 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 nambat khatna, pengkul tawh Topa phat ding ci maw. Sim suk lai o. Guitar lasakna le harp lasak. Guitar tawh, ta ciang lasakna tawh, ta ciang bang ci ta? Harp lasakna tawh amah phat un. Harp i ci pen bang hi ta? Harp i telna. Harp. En bel harp, harp mah ci hia en zong taktak a bel. Harp pen Manglai bel taktak a bel. Harp tawh ci ni. Pasian phatna pen ci ni. Tumging khempeuh pen Topan bang hang bawl hiam cih leh, ama phat nadinga music instruments khempeuh pen a bawl hi mawk ahi ve. Simsuk lai o. Khuang le lamna tawh amah phat unla. Khuang le lamna. I lamna tawh i khuangte, hihte khawng zong khuang mah hi ve, taktak a. Drum zong khuang mah hi ve. Simsuk lai o. Khausai lasakna le. Khausai i cih pen maw, hih keyboard-te khawng zong a sungah khau vive mah om ahi ve. Khau vive tawh kibawl ahi ve, kipeh vive ahi ve. Tua khausai i cih cianga guitar khawng bek hi lo hi ei. Hihte khawng zong khau mah hi pah. Violin khawng zong khau mah hi pah. Ci ni, strings tampi tak om ta sungah. Simsuk lai o. Tamngai tawh amah phat un. Tamngai i cih pen ngaih pha mahmah hi ve maw. Phat ding, ta ciang bang ci ta? Daltuahte tawh amah phat unla. Daltuah i cih pen huah mei, daltuah. A hi-hat pen daltuah ahi ve taktak a. Daltuah tawh phat ding. Ta ciang bang ci ta? Nakpi takin a ging daltuahte tawh amah phat un. Nakpi takin daltuah cihte tua Chinese New Year khawng ciang deng a cihte. Huai tuni tengah i phatna, biakpiakna i zatte pen kim nai lo lai ei. A kim nai lo hi lai. Pawlkhat ten na thuak zo lo cici tapa hi na. Hih nangawn a kim nai lo. Gen thei om lo hua, vangam i tun ciang zong phat ding hi lai ci a maw. Tua tengah kim ding hi mawk ahi ve. Pengkul bang bel hong kimut takpi leh nak ngaih lua hi ven. Ngaih lua. 2018 kum a kei zong Pasian hehpihna tawh Israel na tung in ah, a pengkul mut uh pen ka hotel pan ka zak nangawn ka laisa i bil ngek na zo hi ven. Na sel lua hi mai. Ute naute, cihnopna bang ci, tua zahta a Pasian in music instruments khempeuh pen bang dinga a bawl hiam cih a hangpi kimu ahi ve takah. Music i cih pen Satan ading hi zong hi kei a, ok, lai ning maw. Music i cih pen numei khat ading bek zong hi lo hi. Amen. A kician na. Music i cih pen pasal khat i a feeling hoih nading bek hi lo a. Music i cih pen Pasian in ama phatna le biakpiak nading ngiatin a bawl instruments ahi hi. Halleluiah. Amen. Amen. Na amen zo lai uh na. Phatna le biakpiakna hih khempeuh pen Lucifer in a thei lua i cah tua music teng ong la in a ama a dan a ong ngaihsun e. Taktak a ci leng ama hi peuhmah lo. Aman Pasian piak a ngah kha bek hi in a gen mahmah leng a taktak a tua teng khempeuh Pasian in a bang ding a bawl hiam ci leh ama phat nading biakpiak nading a kibawl ahih ciang a Lucifer a hi lo hi. Rock music, bang music cih khawng pen aman twin thei vencin, create thei vencin, creation bel hi thei vencin. Ahi zongin a creator taktak pen kua hi zaw hiam cih leh Pasian hi mawk hi ve. Pasian i music instrument teng khempeuh le hih music style khempeuh tawh i phat ding, i biakpiak ding pen Topa'n deih hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa pahtawina khat beng ziazia khat vei ding ah pahtawi ziazia lai ni maw? Oi leh i hun bel pai zatzat ven ah tuni pen a tentan dan lai sia ciang a, tua ciang gen photphot ni na, zing ciang zong them cilak gen lai ding ciang, let tui khawng zong paipih ding ciang maw? Tun bang teng ngah na hi vua tuni? What you learn today? What you learn today? I just wanna know it. Bang ngah na hi a? Na mai thei nuam ing. What you learn today? You don't learn anything? Pasian a phat thei dingte pen mi khempeuh maw? Tua ulian uha, ulian naupang mi khempeuh in phat thei. Very good. Thank you. Nang ei leh bang ngah na hi a? Ken thu nih hoih ka sak maw? Khatna ah expression maw? Nihna ah pen suakta ding a kiphat hi lo na suakta khin ta a kiphat hi zaw ci pen maw? Tua tegel tha ngah peuhmah. Very good. Kei zong tampite lakah Lucifer three main missions, to steal, to kill, and to destroy. And when you know it, that will set you free. Ci maw, tua na theih leh thuman thutak a thei na hih manin ah tua in set free ding hi ci. Tua. What you learn today? Praise is expressing your love for what God has done for you, what He is doing for you, and what He will do for you. Thank you. What you learn? The real meaning of praising is that giving thanks to Him of what He done to you in the past and, like, right now and in the future. I learned that praise is showing expression of your thankfulness to God. I learned praise is showing expressions and I'm sorry, I can't hear you. Closer, closer, please. Yep. Yeah, very good. I learned that praise, that You learned that praise is where? Praise is about helping us. Expression. Expressions. No matter who you are, you must praise the Lord. Wow, very good. Whether you're young or you're old, you can still praise the Lord. Phatna pen Pasian in ei nga ong sepsak khitsa hi zong, ong sepsak lai hi zong, ong sepsak ing nate action tawh, i lungsim tawng tawh lak ing. Pasian in na khat pek ong piak ciang amah kiangah lung Amah bek phat lo hang mun khempeuh ah phat ing kiciang, phat zel ing. I didn't learn anything. You didn't learn anything? Oh my God, thank you. Thank you, bro. Nang en? I haksat pen hun laitak lang maw, Pasian phat ding. How about you? I learned a lot, and from all of them, my favorite one is, you are not to praise to be free, but praise because you are free. Yep. That really touched my heart. Yep, thank you. Yep. Yep, bro. What you learn today? Praise is praising Him from the bottom of your heart. I learned that you can praise the Lord no matter how old you are. Yeah. Ken ka tel thak a pen, ka tel thak a cin hi ei, phat. Pasian phat cih nong dot lian ciang kigen thei lo hi ven maw, kisoisei lo ci pak tawng ei. Ahi hang Pasian phat i cih lian cianga a beisa sepsaknate, tu laitak mailamah Topa hong hihsak, hong sepsaknate hanga kiphat hi cih bel pulak thei lian ing ei. Tua. Just because life isn't good doesn't mean God isn't good. Praise shows your expression to God and how much you love God. Everything that has breath, praise the Lord. Everything that has breath, praise the Lord, right? Yeah. Tha ngah ngiat ing ei sia. Tha ngah huai mahmah ei. En tampite lakah a bulpi dingin ah kei ngaihsut leh ka tha ngah kik a bel. Tua Sawltak 16, Paul le Silas te i phatna sung panin ah, thungcingpa i tua hi leh bang ka mawhnate a mai nading bang hih ding mate, bang hih ding ci. Tua mi khawn, tua dotna le a phi pen kikaihsa lo lua, kaih ciangin a tua pen thupi sa. Jesu Khrist na up uh leh maw, tua pen thupi sa peuhmah ing ei, tua tha ngah huai semsem sa ing ei. In cun siapa na soi khin lian maw, Paul le Silas te phatna pen ai zahta khauh maw, thong na tuam zong Pasian in a hongsak zahta khauh, a vangliatna tampi kimu hi. What you learn today? Learn anything? When God created your parents, you need to thank Him by praising. Oh, wow. Oh, wow. I never thought about it. Siapa. A vekin hoih maw? Tua lak panin ah phatna bang hang vanglian hiam cih leh, a pualam pan hong pai hi lo in ah, i sungtawng panin ah, i lungdamna tungtawn in ah, a kisemsa, a kisem lai ding, a kisem laitak, tua teng a lungdam thei mahmah a phatna ahih manin ah, a ngaih hi lo zaw in ah vanglian. Tua khat pulak nuam ing ei, lungdam ei. Thank you. Samai le. Hu sang thei khempeuh in Topa phat ta hen a cihna, mi khempeuh pa maw, naupang ulian, pitek putek, a a vekpi a pa hi cih tua a thak a maw. Praise is the past, present, and future. What? What'd you learn today? When he created everything, you have to praise and thank him. Lungdam ei, tuni tak zak tampite lakah khat hong gen ning inah, i suahtak nadingah Pasian phat hi lo maw? A suaktate inah Pasian suakta taka phat cih maw? Tua thupi sang ei, suahtak nadinga phat hi lo, suakta khin taite suakta taka Pasian phat. Lungdam ei. Very good. Wow, wow, wow. Themkhat i gen nuam lai dia. Na ciah nuam ta uh na. You wanna go home? All right, I'm gonna stop right here, okay? Thank you. Thank you. I do, I do. Yeah. Topa tungah lungdam hang vete, tuninah zan khatna ahi zonginah tampi tak ka gen dingah ka khil bel tampi tak om lai maw in, ahi zonginah tua ciang zong Topa na tampi tak hong telsak dingin um ngiat ing. I theih khitsa hi hang maw, khatvei ciang zaza mah leng zong Pasian Kha Siangtho in hong telthaksak khawng na om thei hi ei. Pasian kammal pen thupi mahmah. I zakzak ding mah zong thupi hi ei. Na ngaingai, na zaza, na zakna hong tam pian cianga upna pen i zakna pan hi mawk ai ciang maw taw. Pasian kammal i zak ding mah thupi hi ei. Tua man i upna hong khauhpai tekteksak ding in tampi mah zaza zaza le hang ei a ding zong phattuamna om ding cih hong thape nuam hi ngei maw? Ci ni ei leh, Sia Cin No, ap kik ni ngei leh, lungdam ei leh. Lungdam ei leh, lungdam ei, vekpi in dingto khawm ni leh maw? Inah nai 9 le 14, 15 hi ta inah, zingsang cianginah mawtaw senpi lo na om vua leh maw? Senior te le khangno teng maw, inah sun 12 inah an ken na na la ding inah, senior music tum teng inah khangno, mungno le zunpi tawh maw, worship khat in hong makaih ding inah, tua a masa a i worship lettuih maw, tua hih masa ding, tua khit cianginah nai 1 le lang sung hi ding maw, tua pen siapa inah correction ahi zong hong gen nop tua hi ding, tua khit cianginah khangno teng mah senior te, music tumte, backup te man ciang hi ding inah, 12 cianginah an ne ding, nai 1 cianginah senior te nu le pa ten kipui thei ta hi cih maw, tua hong gen khol ing ei leh, vekpi inah lungdam ko ni ei. Tuni tak i zak Pasian kammal manpha ei maw, tua ahih maninah phatna i cih pen Topa hong sepsak khitsa, hong sepsak laitak, hong sepsak lai dingte i lungdam kohna mate, tua Pasian phatna cih mangngilh kei ni cih tua kipulak nuam hang ei. Vekpi in lungdam ko ni ei. Ken a nungah hun zawh lungdam kohna nei ning ei leh. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa Pasian, ka lung uh dam hi, na min siangtho hong pahtawi ung. Nuntakna na khempeuh nangma kiang pan ahih maninah Topa nuam ung. Tuni takinah Topa Pasian, Sia Thang Tawng tawh a ni masa, Topa nitak khangnote keu ai thei zah Topa kikaikhawm inah, Topa na kammalte ka zaksa uh, ka sinsa uh, aw ka theihsa uh Topa tampi takte sungah thu manpha, la manpha, la thak, thu thak tampi tak nong zatsak a nuam ung. Zing cianginah zingsang nai 9 le lang paninah Topa Pasian, aw 12 ciang Topa Pasian, hih munah Topa Pasian praise and worship workshop nei ding, Topa Pasian khangnote hong puak kim inla, Topa naupangte sungah lawpna, Pasian zahtakna nangman hong khangsak ta in. Halleluiah. Topa ka lung uh dam hi. Zing cianginah la taih nading ahi zongin, Topa Pasian nek le dawn ding, zing nitak ciang Topa Pasian worship night nei ding, Topa Pasian Kha Siangtho in phatna biakpiakna sung ompih in hong kithuahpih ding na hehpihna hong ngen uh. Keu a pai zahzah hamphatpih in a nuntakpih ka hih manun nuam ung Topa. Tuni-in nangma ompihna, nong tonpihna, na nasempa tungtawn paninah na lahkhiat thu manpha tampi takte khangnote sungah Topa ka za uh a, nuam ung Topa, nangmah itna hong telsak in, Kha Siangtho in hong khel inla, hong lawng inla, hong hopih inla, na hoihna tawh hong tuam ta in. Tuni hong pai thei lo nasem a gim a tawlte, Topa zing ciang nitak a kipan in ah kimtakin biakbuk ah hong puak inla. Halleluiah, Topa Pasian, nangmah ompihna Topa, a lamdang takin ah Topa Pasian nong ngahsak ding na hehpihna kong ngen uh hi. Tuni tak hong pai khangnote, Topa Pasian hong kihel thei lo khangnote, hong kihel thei nute pate, hong kihel thei lo nute pate, mimal kimkeuhte omna ciat ka kitangsapna bang un ah Kha Siangtho in nong hopih lai ding na hehpihna hong ngen ung. Tun hih mun pan ciahkhia ding lamkal ang kemin, zing ciang thungen dingte ahi zongin ah, keu hih lai-ah khangnote ahi zongin ah, Topa biakbuk ah nangman khatvei hong puak kik inla, nangmah hoihna nong ompihna, nangmah nasepna lamdangte nong muhsak ding na hehpihna lianpi hong pahtawi in. Topa Pasian, tuni tak hun tomno cik nong makaihna tengin ah lungdamna ko in, ka maingat uh zan hunte na khut sungah ap in, Jesu Khazih min tawh hun zawh lungdam thu kong ko khawm uh Topa aw. Amen. Siapa na nohsiat vo le, siapa na nohsiat vo, lungdam na ci vo, na uh thumang mahmah uh ci ei.